Undoy pa, igwapan na may pulang sira. Lambingan palan. Pirig-pidig naman siya. Tapos, igwapa ko nailing. Tulong nag-arabay. Tururugayod. Siyempre, piliun ta sana. Sudurod ako la. Iniyan sa ibabaw. Pirig-pidig naman. Siram naman ni sa paiter-iter ni lana. Pwede naan. May kataning panturos. Dito na pasalbaron ang turos naan. Grabe pang sayon-sayon. Grabe ng sayon tang maray. Pirig-pidig naman siya. Pwede ni pang dagdag, panira. Tapos, rirop naman kita. Igwandang buhalang kanoos. Kilas. Magpailing ka pa otro. Ta siguradong lanog-lanog unta ka nakin punite.